Mangasuh gin bulik. Mun sampai makan sahur, tapi makan kita. Ulun gin bulik jua. Kada sanggup kita, kada sanggup. Makanya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu bakaramat urangnya, banyak karamah sidin. Sidin handak mengadakan pengajian, mengadakan syarahan. Sakalinya mendung hari handak hujan, dipandang sidin tagisir. Bakaramat. Ulun semalam kaitu jua, handak tulak ka pengajian, mendung hari, ulun pandang tagisir, yang tipis, yang tabal tajun, tingkok payung. Jadi harapan bakaramat mun amal kada sama wan sidin. Kita kada sanggup kaya Imam Malik. Imam Malik setiap malam sembahyang sunat semalaman, kalau taguringan satumat haja, itu pun langsung bamimpi batamu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kita kada sanggup kaya sidin, maka sidin bakaramat. Sidin mimpi malam siang jadi kenyataan, kita mana ada mimpi malam siang jadi kenyataan. Tapi bagus, kenapa mimpi kada karuan? Kalau jadi kenyataan musibah. Kenapa tadi malam tamimpi disasai anjing? Kalau isuk jadi kenyataan mau bukah ke mana kita? Untung cuman mimpi, kadang mimpi membawa musibah. Malihat buhaya cangul gilup, cangul gilup, timbul tinggalam, sakalinya bisuk hunda diambil dialir. Rupanya 6 bulan nunggak kada bayar. Tapi ada katanya mimpi yang bagus, mimpi tamimpi disasahi ular. Kalau tamimpi disasahi ular katanya bagus. Kalau inya bibini berarti ada lalaki handak melamar. Bila lalaki tamimpi berarti ada bibini minta dilamar. Kawan ulun tamimpi dikapungi ular. Senangnya minta ampun. Himung inya. Jar ulun jangan himung hulu, lihat ularnya jua. Entah kana ular sambur jangan dihadangi. Dapat bini, nah hari-hari, oh mamai tarus. Jadi nang mana dapat bini pamamaian mungkin tamimpi disasahi ular sambur. Maka pian bila tamimpi disasahi ular sambur, bukah laju-laju. Ibu-ibu sama jua. Bila tamimpi disasahi ular sawa, jangan dihadangi. Dapat laki penguliran. Hari-hari belingkun tarus di sawa. Yang bagus tu ja, Bu ai. Tamimpi disasahi ular tadung. Walaupun hirang tapi lincah. Makanya ibu-ibu bersyukur yang dapat laki hirang. Alhamdulillah ya Allah, kau kirimkan Hajar Aswad ke rumahku. Nah, jadi mun kada sawat ka makanan di rumah tu jadi kucup bapahala aja. Tapi itu dari kitabnya itu. Imam Malik mimpi malam melihat singa masuk ke kota Madinah, meminum habis banyu Madinah, paham sidin. Isuk jar sidin, aku kedatangan santri yang haus ilmu, singa ilmu. Dihadangi sidin yang datang Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Kada sanggup kita kaya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu dia setiap malam waktu dibagi tiga. Sepertiga malam memaham Al-Quran, menetapkan hukum. Sepertiga malam hagin baibadah. Sepertiga malam hagin lain-lain, kada sanggup kita. Kita kada sanggup baamal kaya Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah semalaman setiap malam baamal ibadah. Sidin kada mau bacakap kecuali dalam keadaan baudu. Sidin kada pernah bacakap manyambung cerita nang kada baik tentang orang lain. Itu Imam Abu Hanifah. Kita kada sanggup. Kita ni mun seminggu kada menyambati urang, gatal muntung. Kaya urang kebanyakan makan gangan keladi yang kurang asam tuh. Ya kalau manggangan keladi asamnya kurang apa gatal. Jadi urang menyambati urang tuh itu namanya kurang asam namanya. Ditambahi asamnya manggangan keladi. Kadang-kadang nang disambat belum tentu betul. Kadang-kadang cerita tidak cocok kenyataan. Ada kawan ulun bekisah, ada orang Banjar liwat di kampung orang Jawa, ada pengantinan, orang Banjar betakun, "Siapa yang kawin, Kang?" Ujar orang Jawa, "Butun ngertos." Ujar orang Banjar, "Butun ngertos pang pengantin." Virallah cerita di mana-mana, ada ngaran pengantin Butun ngertos. Rupanya minggu hadapan liwat lagi di kampung yang sama, ada orang meninggal dunia, orang Banjar betakun pulang, "Siapa yang mati, Kang?" "Butun ngertos." Umai jar urang Banjar marasnya, hanyar seminggu imbah kawin dah mati ya. Kebanyakan minum keriting daing lo kulikangnya. Timbul fitnah. Kenapa timbul fitnah? Karena di antara kita ada orang yang suka menyambung cerita nang kada baik, nang kada jelas betul apa kadanya. Jangankan kita menyambung cerita orang, kita mendengar langsung aja bisa salah paham. Ada kisah pengantin hanyar. Ulun hadap ka nang tuha-tuha aja, dina santri ini. Pengantin hanyar ni malam pertama handak mengadakan kejutan yang menyenangkan, itu namanya surprise. Surprise begitu nah. Manukar durian. Durian ini kada bangkang belum, masih pisit, belum langkang. Karena kalau menukar durian langkang, baunya behembur. Terpaksa dibuka di ruang tamu, ipar banyak. Manukar dua, duit kadada. Nukar sebiji, kada cukup. Ini namanya ikan kapar masak kuning. Banyak ipar, awak paning. Nukar dua, kada cukup. Nukar sebiji, kada nyaman. Akhirnya nukar belum langkang dibungkus rapat, masukakan ke kamar. Ancaman, kaina membukanya di atas jam 12 tangah malam. Mahadang urang guringan. Cuman kamarnya besebelahan awan mintuhaan. Rupanya dindingnya tarplik nang paling tipis nang 3 mili itu. Sedikit haja begarak kedengaran mintuha. Jadi masuk ke dalam kamar beinip kayapa tikus tamasuk ke dalam tumpukan beras. Kada nang begaraknya kesamutan awak kada masalah. Sakalinya sudah di atas jam 12 dikira minantu, mintuha sudah guring. Rupanya balum. Nang mintuha ni maintai jua. Sakalinya jar nang laki babisik ka bini, "Ding, buka ding, buka." "Ai, ai, ai, ai," jar nang mintuha. Kenapa kekanakan nih? Maka handak membuka bepadah-padah pulang. "Caka dijujuhut ha," jar nang mintuha. Padahal kan orang durian kisahnya. Artinya buka ding, durian tu dibuka. Pahamnya kan lain. Sakali nang bini membuka, nya kada bangkang pang. Karas bangai jar. Aduh, jar nang bini, kaya apa kakanakan nih? Hanyar terbuka sedikit sudah karas ha. Jadi jar nang laki, paksa ding jar. Jar nang bini, pisit bangai jar. Waduh, jar nang laki, gawat kakanakan nih. Kanapa bepapaksaan tahu pada pisit? Durian, durian kisahnya. Sakalinya begitu dipaksa, kelapasan tangan bini, kana durinya, tadarah. "Aduh bang, tadarah," jar. Nah, itu toto jar mintuha ikam. Dipaksa-paksa, lalu tadarah. Sakalinya nang laki marasai, "Oh, mading nyamannya." "Hiih," jar mintuha, "ikam kenyamanan, ambat anakku yang berdarah." Jadi pulang nang laki basurak, "Cuba pang ding jar, takoni mama, loko handak ha jua." Wah, jar mintuha, kurang ajar minantu nih. Kanapa maka handak nyubalah ka mintuhaan pulang? Nah, kan lain paham kan? Makanya kita jangan suka menyebar-nyebar berita nang kita kada asli tahu. Nang tahu gin kada payah. Jernihkanlah air nang keruh. Jangan maulah keruh air yang jernih. Imam Abu Hanifah kaya itu. Kada mau nyambati urang, sidin kada mau bacakap kecuali dalam keadaan baudu. Oh, kita kada sanggup. Kita kada sanggup kaya Imam Ahmad bin Hambal. Setiap malam sembahyang malam 300 rakaat. Kita sembahyang tarawih 20 rakaat gin masih banyak nang mancilat. Malam pertama sampai 15 panuh masjid. 15 ke atas hilangan, kada pati beurang. Kami di Tungkal, di Pelaihari mungkin parah lagi. Tapi ada amalan supaya naik pangkat di sisi Allah empat macam. Yang pertama al-hilmu. Punya sifat hilim. Artinya kita ni nang bagus hidup jangan bamarah-marahan. Itu nang nyaman. Tapi hiduplah besayang-sayangan. Kaya sayangnya orang tuha awan anaknya. Kaya sayangnya guru kepada muridnya. Karena sayang orang tuha kepada anak kada pernah dengki dengan anaknya. Sayang guru kepada muridnya, guru kada pernah dengki dengan muridnya. Sekalipun muridnya lebih alim daripada gurunya, guru malah bangga. Maka guru jangan pernah dilupakan. Walaupun kita pintar pada guru, ingat ada nang tidak kita miliki, tapi dimiliki oleh guru kita. Apa dia? Berkah. Sehebat apapun kita, sesukses apapun kita, harus baik dengan kedua orang tuha. Sesugih apapun, harus hormat dengan kedua orang tuha. Kenapa? Karena ada yang tidak dimiliki anaknya, tapi dimiliki oleh orang tuanya, berkah orang tua. Maka hidup kita ini adalah berkah doa kedua orang tua dan doa guru kita, karena dia menyayangi kita sepanjang masa. Ulun baru ni ada ceramah daerah Tanjung Balai Karimun, seberang dengan Singapura dan Malaysia. 6 jam pakai speedboat dari tempat kami, Kuala Tungkal, Tanjung Jabung Barat. Gelumbang nang ditempuh sakali manyeberang kada kurang 3 meter. Gelumbang tu kacungkungan kaya bubungan nang tinda nih. Karena bot kami di bawah, gelumbang di atas tuh. Paksa nah mutar bahanyut. Matiti gelumbang di atas bot tuh. Ulun asa handap nyawa. Tapi ulun alhamdulillah ada pang dijulungi amalan supaya panjang umur. Jadi ulun amalakan ai. Handaklah ibu-ibu ulun julungi amalan panjang umur? Mun handak ulun julungi, mun kada jangan julungi. Amalan panjang umur tu, Bu ai, gampang. Jangan pernah pian berhenti bernapas. Panjang tu. Nah, mun ampih bernapas mati, Ibu ai. Jadi ngintu pang pegangannya, jangan ampih bernapas kaya apa haja. Insya Allah umur panjang. Sampai di situ ulun ada cerita terjadi. Kekanakan main-main di tepi sungai. Sakalinya disambar buhaya seikung, habis tahambur bukahan. Nang tuha-tuha bukahan, jangankan manulungi, malah maninggalakan bukah. Cuman abahnya ada di kejauhan, pinandu di baju anaknya. Kalau nang disambar buhaya tu anaknya, lakas abahnya manyasahi mambawa pisau, ditajuni abahnya buhaya tu coba. Buhaya ditajuni, benyalam buhayanya. Gair jua buhaya wan abahnya. Buhaya benyalam, abahnya benyalam jua. Buhaya bakunyung, abahnya bakunyung, kada takutan mati. Sayangnya orang tua wan anak. Abah buhaya timbul, abahnya timbul jua. Diragapnya buhaya tu, dicucuknya matanya, malapas. Dapat maambil anaknya di muntung buhaya, tapi sudah jadi mayit. Tauling kapala orang, wani bakalahi wan buhaya saking sayangnya wan anak. Rupanya pa ai buhaya tu, apabila dicucuk matanya malapas. Amun pian kada percaya, cubakan ha kaina. Mau pang maaruah bulik. Itulah orang hidup bersayang-sayangan, satu. Yang kedua, yang lakas pangkat kita naik di sisi Allah. Kita kada kawa kaya anak santri tadi. Wassakha, menjadilah orang pemurah. Pemurah dengan punduk pesantren nih. Maka apa nang ditukari tadi, niat. Amun harganya berapa tadi? 10. 5.000. Kalau urang nang kada beisi usaha ganal, manukar 5.000, nang sugih janganlah 5.000. Ini nang kada begalang 5.000, nang begalang ganal 5.000 jua. Ulun maitih tadi. Percuma jadi urang sugih. Galang kaya telunjuk. Sakali urang 5.000, umpat jua 5.000. Urang nang galang ganal tu handak naik pangkat, kan kita mondok kada kawa lagi. Julung 50, kan hagin punduk. Kita kada kawa kaya mereka, tapi kita menyumbang untuk mereka. Itu nang lakas naik pangkat di sisi Allah. Ujar Nabi, dua jua nang banyak di surga tu. Pertama, husnul khuluq, yang kedua, wassakha dalam Ihya itu. Jadi bila kita handak masuk surga, kita kada kawa belajar kaya kekanakan tadi. Kita baik akhlak kada jua, penyarikan setengah mati, parah pada Mak Lampir amun bemamai. Tapi kita duit banyak, jangan pamalar. Pokoknya kalau ada untuk punduk, jangan uumpatan urang nang kada pati beduit. Kalau kita nang umum ini 5.000, amun nang sugih, rumah empat tingkat, mobil Alphard, han, bini baempat, sakalinya masih jua 5.000, berusia umur kada panjang, mati pian, imbaham bini dikawini urang. Kada mati gin dipikirakan urang sudah. Apalagi sudah mati. Akhirnya mobil Alphard diambil urang. Rumah batingkat diambil urang, bini baampat dikawini urang, awak maka dalam kubur gedabukan. Ditanya, "Dari mana dapat duit sebanyak itu? Miliaran di dalam bank duit, di mana dapatnya? Kau kemanakan? Ketika punduk memerlukan bantuan, kau kemana kemarin? Kemana kau kemarin?" Tuh, kalau dapat musibah. Maka bini tadi nang mangawini tahulah siapa? Supir kita nang kita karap sariki semalam. Makanya mencari supir pai jangan gagah pada surang, dikawininya bini awak. Mun nang laki anum mati, nyaman inya. Bila ditanya, "Dari mana kau dapat mobil Alphard?" "Warisan laki tuha." Nah, selamat. Mun kada cari aja, takuni abang di sebelah tuh. Rupanya kuburannya batatai pulang laki tuha. Bini kaitu jua. Ulun kada mamanasi kada, Bu ai. Tapi bujur, pian galang kaya telunjuk, kalung kaya kalingkingan, sumbangan 5.000 jua. Nah, berusia umur kada panjang, mati pian. Galang nang ganal dipakai bini anum. Bini anum kamana-mana, hanjilum kukurihing. Saurang makam kadada panapa-apa. Saurang bacari duit, bakikih, kada tahu di burit kapala lagi, sampai kalaparan, talambat makan mauntungakan duit, tapi kada sempat disisihkan untuk bekal di alam kubur. Rugi kita. Bini anum bungas bakajut, awak makam takariput dalam kubur. Nah, mun bini anum mati, nyaman inya. Dari mana kau dapat galang ganal? Warisan kaka nang tuha aja. Nah, mun kada percaya malaikat aja, takuni ha kaka di sebelah tu ja. Batatai jua. Makanya kita, amun kita kada kawa nuntut ilmu lagi, kada kawa baamal, banyak baduit, nah sumbang nih. Ni ada napa ngarannya nah ya, handak dililang, ulun ni kada bisa malilang. Nah, kena nang sugih ambil surang lawan protokol, kena protokol malilangakan, ulun mamamanasi aja. Kena kan yang masuk arang gigi kan protokol, ulun kan mamanasi mobil aja. Ini sudah panas nih, sudah panas, tinggal protokol masuk arang gigi, tancap saja gasnya kada apa-apa. Kenapa? Dasar bujur pang. Rugi kita mun masuk ke dalam kubur kada mambawa napa-apa. Handak bailmu banyak kada kawa, handak baamal agak ngalih jua, handak baik akhlak kaya panyarikan masih, urang salah sedikit disipaknya masih, barang hapa murah, as-sakhiyyu habibullah walau kana jahilan. Orang pemurah disayangi Allah sekalipun inya kada beilmu banyak. As-sakhiyyu habibullah, as-sakhiyyu qaribum minallah, qaribum minan nas, qaribum minal jannah, ba'idum minan nar. Orang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan surga, jauh daripada api neraka. Makanya kita berusaha menjadi orang pemurah supaya